aprang si malong news kilang ara don apan sitame karong bajar lo non ni litum kido lake labang so theso jur community holalong sedelo hala tumi hala bangso baliram terang arong for kimialong eviction drive tepen hala bangso along kido ara tum sitame hemri kan ho tum sitame la bangso community holalong si kacepat chung bang nang lo lasila bangso long alang tumen kupi asong si kisung kido mai penceng lok kicu kido kathak penceng lok ni tum nang ni tum phan pachini pon ikpo lasi alang ni tum ben le puthot ala bangso kisung ke poya puthak aju pon ikona ni tunge kisung lo ni tunge hem ritot bang nang prik et lo ni tunge do thak the lo ni tunge hem ritot bang nang prik et lo ni tunge jo ko na lo ma ke do yi ke thak ni tunge kisung yan kisung lo ni tunge ko na lo ma e jo hem da ve rita ve ni tunge ko na lo ma ke do dan thak dan ni tunge jo e op sumar ki bi ki thiak le mang phar ba ni tung na la ma ke do dam ki thak dam ni tu ki sung ya ni sar pi sar phu pa si ni tung ke do ke thak e jo ni tu ning kan si ra ning kan ni ve le ke do ke thak ali lo la si ni tung ke jo ning kan e ning kan kre pho ata si ni tum do ik lo ni tung jo la na ke do pe ni tung pi tung mi an ni tung ma han jo hem ri nang phi et lo ni tung ko na lo ma ke do ji ke thak ni tung la an si ning du la ni tung ke lam da ning ge dek Rasa ini litum laso ke cuning ri thuyi pu bang ke la pulo kadu ka be phans ta minang che rab don thek nang chu e kadu be ta nang jo ke bang thek ka pot ini tum phans ta mi jo sab sab ya sita bang nang che rab don lo e jo ham phang asong atum an sita mi dak e jo nang humri se kadu ka be sita mi bang la se aprang sini lista me jo e la dak local MEC ni litum phans ta mi la dak ri lup kem nang padolo ka pente ke chu ki jun an sta mi ni litum phan la se aprang sini litum phan nang ke rap aprang lo la se ni lista me alang li juni timung pasta mini li choro parlo la se puthot ni li tum hananga che chak thu la dak non la dak la dak along le alam pasta mi along ka prek nang thik piji pu sa alang li ni li tum hanang che chak la se jo puthot pinap an se ni li tum han sami nang hong tha por nang ke pi la se ko pi tong ni li tum han sami nang pi pon thu ji ne la bang ni li tum chini ne lang la se alam sita mi li tum han jong hong tha pulo ni tum bang ke non nang ko ke rilip kem se dolo la se ka du ka ve tum an sit aphan sita mi ni li ta mi cholo la nang ke rabun thek atum han tami hamphang atum han ans tami nili tum siksak piglo to we pen sitala so ke tami duwai sitalong pon pelang doktor medical atum sitame wang welang ase non sitame ke so thurun ipin ta do ase nili tum sitame jo la puse chak prong sidolo ane ke sunglo ase jo ke usumara tum ta non 6 tarik pen CBSE purukha ke cheng pong ke charlie apor da wi de lo la puse men lo ni litum stami la dak nang do rup long ke charlie ta ke thek lo ne ke thek thelo ne to we long pen stami chilang long le de lo la puse bebe krip lo angke akhitab ta wi lo ajata wi lo la puse chirim non thek the lo ni litum stami ama se nge jo than ta long le de lo charlie ta long de long ke non ke tok dunia bang ke nge ko pulo ni litum ki sung ke la an lo kan hok du ik pik lo ni litum mane di hem pen hem ta ko an lo ni litum ka chi khoros lo la pente theng pi theng prang sitame arong the o lo kichulong sai de lo e ko we pu noi thar we pu noi ajat pu nistame kichulong se lo jo hormung bang ke ni tum bang ke kanu hok bang ke ni tum ke do pik pik lo itum aneng kan ta ni tum dak do ik pik lo la neng kan e si neng kan hini pu takali ni litum neng kan krepo ne neng kan krepo an ke ni tum do po bon la dak do engke la an ben se hemri nang apre te ko an lo hormung hortar ka lukson se de la la sikadu ko bejo nili tum stame CM atum han stame ni tum choro la sini tum han along ka prex stame ako jo la dak le nang padolong le pustame along ka prex stani li tum han sta dim nang ke thik piji phansi ni tum stame chuning rilo aso kisung ke koi bang ke ni tum han ne council tum han punang kok pe hai alamang ke alang tum ma sewang der lo mate asike dam tang an stami tum CM han ching kilo CM bang ni tum han stami nang pulo ada ke diskur le son lo court tum along le puseni li tum hanang pulo la sinang tum dak pen setrek nang pu ko jal he asini li tum bangge nono bangge adim no hok ta lang tum la punang pu chot ka chi tok ta we aja ta we manil tum bangge ko son se ni tum dak pen ge thor thek pala pu thora da moi bangge ni tum ta dam thek thera ji ase alang tum hin pen stami ni tum han ison bak au pai nang pi thek the potin tum dak pen thor the dam de atum la pen CM atum stami athak ba ni li chikroi dun lo wa fi stami ninga lo banga ni li ka bisa se bang the dam tan dola nili banga pachini dakji athe pi poloma nili tuma phan CM along nili tum apong ko chiningri dam along stami CM bang nili tum na chi chak ni tum hana chi chak dong ge gopilo nali tum dopa menon thak pa menon dolong po thak long po
pusinang pu labang sonang ki pu pen stame pinial ni kenang pridak lo konane judicial court phan nong le ki pinai pu amen hoi pen la pen ke nili tum don thong ke pra pho arat do nili tum ke konane don pho konane don trok konane idon konane doni po bangke nili tum bangke thek thedaji athi nili tum e phong si ki dolong tang ning thin ka chi chorlong tang arat penak lasina hok sitame mesena dim school pinine towar hobidha mesena dim mane elong nang thik pivet jia phansi tim kar bianglong aphan seme chuning ri do la pen kar bianglong solang do arat phan an sitame ka chuning ri bangke lahen lo hampang asong ratchari asong atum stami kupipia tim lo ne stami nili tumlong nang humri o la pen nang cherap nang chito tun stami do la stami choro nang je lang le tum phan la sila puson si karbi solang do arat stami non pini nili tum pholo isialam pirthi along kupi koson proholoi tong gawang ponela bang chini ne dalo la sinon e prang sitami mo komanne asong ka prek ba ahin ka prek along sitami la puson hak si kacherap ke thetan ke doi phansi nilihin penta chuning rilo ba nili hoi pen stami mo jakong do hemri thirklong long bangte nili hoi pen stami ke cherap doi phansi stami ni tami ningha ladak long mangge akasik sak mangge la hello tim kar biang long pendang lok ladak hampang asong tumpen la tirpar nang pilo la tirpar si chilim pen sinili tum si la pusi mane ledi pinso belek aro so belek la pusi kibe bhag dak si la pusi mane nili tum ge dolo la pusi dokulo akasik sakabang ke la poncho lo chi timing phat pen stame la pu chichak nang lo sitame la bang so fan stame no lo la pu mexo sexo pi ne la haya bevosa stame la nang cherap tum an stame nang wan pilo lan velo atum la pen cm atum stami atha ka bang nili chekroi dun lo wa fis tami ninga lo bang nili aka bisa se bang the dam tan dola nili bang pachini dakji athe people ma nili tuma phan cm along nili tum apong ku chining ri dam along stami cm bang nili tum na chi chak dun ni tum bana chi chak dun ge gopilo nali tum do pa menon thak pa menon dolong po thak long po pusinang pu labang sonang ki pu pen stami pinial ni kenang pridak lo konane judicial court phan nong le ki pinai pu amen hoi pen la pen ke nili tum don thong ke pra pho arat do nili tum ke konane don pho konane don trok konane idon konane doni po bangke nili tum bangke thek thedaji athi nili tum e phong si ki dolong tang ning thin ka chi chorlong tang arat penak lasina hok sitame mesena dim school pinine towar hobidha mesena dim mane elong nang thik pivet jia phansi tim kar bianglong aphan seme chuning ri do la pen kar bianglong solang do arat phan an sitami ka chuning ri bangke lahen lo hampang asong ratchari asong atum stami kupipia tim lo ne stami nili tumlong nang humri o la pen nang cherap nang chito tun stami do la stami choro nang je lang le tum phan la sila puson si karbi solang do arat stami non pini nili tum pholo isialam pirthi along kupi koson proholoi tong gawang ponela bang chini ne dalo la sinon e prang sitami mo komanne asong ka prek ba ahin ka prek along sitami la puson hak si kacherap ke thetan ke doi phansi nilihin penta chuning rilo ba nili hoi pen stami mo jakong do hemri thirklong long bangte nili hoi pen stami ke cherap doi phansi stami ni tami ningha ladak long mangge akasik sak mangge la hello tim kar biang long pendang lok ladak hampang asong tumpen la tirpar nang pilo la tirpar si chilim pen sinili tum si la pusi mane ledi pinso belek aro so belek la pusi kibe bhag dak si la pusi mane nili tum ge dolo la pusi dokulo akasik sakabang ke la poncho lo chi timing phat pen stame la pu chichak nang lo sitame la bang so fan stame no lo la pu mexo sexo pi ne la haya bevosa stame la nang cherap dun tum an stame nang wan pilo lan velo don mari la bang solong kisung det arat tum pen nili tum chini polong lo alang ni tum kon sila bang so along kitu ke thapan chenglok kacharli kichu ke jun pen chenglok ason pen kisung non ke punang ma la pela bang solong ni tum mate alang ni tum pen pachini pon ateng lutan aja ka tum mangge satlang ki tok dun je tum adolang apen la bang solong kisu jenga tum adolang apen la sola puson atum mangge non la puson situation lang ko sonsi kacharli pon theklang mate kisu tum hana ko sonsi la bang so hemrit ka bidata ajok pini theklang la sila bang solong aja ka tum mate aja rachari song pen chenglok hampang song tum stame la bang solong na humri pen alang ni tum han tame kerapajir pon lo local msc joni timong pen stame la bang so akaprek along ke do ke thak ji pan ke thik pon putame la bang so do pusi alang ni tum han than pu la sila bang so along mate ka kachari ake hoy cm tum mahin pen
kupisi non ke bang ziar ni labang so sai keteng polang ma alang depan kapre ka dimlong kitu ke thaka pan asi labang so apu thake itu han apor si than nang litum kelang bom lake malong news 24/7 ham phang pharman klar da kabirta